Ntawm no yog piav txog kuv cov txiv xaiv, kuv yog Yawg Vam Thoj, yuav hais cia nyob tsam nyob nyob tsis muaj kuv lawm ces nej cov me tub xeeb leej xeeb ntxwv tsis paub ces nej ho tsis paub tias ntshe kuv paub txiv xaiv thiab no ces kuv lam kaw cia ua pov haum tseg na. Ntawm no kuv yuav los mus hais, rov qab los hais cov txiv xaiv. Cov khiab phiaj mas kuv hais tas lawm, qhia tas lawm, nkawd muab rub los saib nkawd hais tias muaj lawm hais li no tab sis ib yam kuv ho los qhia ntxiv. Zaj xya, ces zaj xya no mas hais li no na: Ceeb toom tib zoo tuaj mog, nej sam phiaj, lawv tsoom npoj qa laus zaum li ntsoov txhais peg dhau txhais taug, nej tsoom npoj qa laus. Ob xyoo nram ntej ub, tshav ntuj ces tuam li hawv los nag twb tuam li ho, laus yij txeeg kaus luj laws nyob mus dhau dej. Ob xyoo nram ntej ub nej txawj txib mus txawj khai, nej txib tau tub txawj nkiag los txawj xai, tuaj txog li ntua tso nyog tsav paj paws huab plhu fim nyog nej. Ob xyoo nram ntej ub, tshav ntuj ces twb tuam li hawv los nag tuam li ho, laus yij txeeg kaus luj laws nyob mus dhau hav. Ob xyoo nram ntej ub, luag txawj txib mus txawj khai, luag txib tau tub txawj nkiag los txawj xai, tuaj txog li ntua tso nyog tsav paj paws huab plhu fim nyog nws laus kev neej mus kev tsav. Ceeb los xyoo no, tshav ntuj ces twb tsis tuam li hawv los nag twb tsis tuam li ho, laus yij txeeg kaus luj laws nyob tsis dhau dej. Ceeb los xyoo no muaj zoo tub txawj nej tsis niam txib, muaj zoo tub nkiag nej ho tsis khaiv, nej khaiv tau laj lwm tub txiv xaiv wb, tuaj txog li ntua tso wb tsav paj paws huab plhu fim tsis nyog nej. Ceeb los xyoo no, tshav ntuj ces twb tsis tuam li hawv los nag tsis tuam li ho, laus yij txeeg kaus luj laws nyob tsis dhau hav. Muaj zoo tub txawj nej cav tsis txib, muaj zoo tub nkiag nej tsis khaiv, nej lam khaiv laj lwm tub txiv xaiv wb, tuaj txog li ntua wb tso wb tsav paj paws huab plhu fim tsis nyog nws laus kev neej mus kev tsav. Zoo noog liaj rag li ntxiaj, noog luv rag li rhi, noog liaj tsis tim tav lawm, noog luv lawm tej hau kab. Laj lwm tub txiv xaiv wb tsis ntshai qas tsis, wb tsuas ntshai tau nej yawm thaj xyoob muam phauj txiv yawm cua laus coj muaj zoo nkauj txawg ti tub txawj tsis tim ceeb txhem laj lwm tub txiv xaiv wb tej ceeb lus los nruab nrab. Noog liaj rag li ntxiaj, noog luv rag li rhi, noog liaj tsis tim tav lawm, noog luv lawm tej hau kev. Laj lwm tub txiv xaiv wb tsis ntshai qas tsis, wb tsuas ntshai tau nej yawm thaj xyoob muam phauj txiv yawm cua coj muaj zoo nkauj txawg ti tub txawj tsis tim ceeb txhem laj lwm tub txiv xaiv wb tej ceeb lus los rau nws laus tej nrab tse no tiv yuav nej sam phiaj los ceeb xyuam tsuj. Zaj no mas yog tshooj xya xwb na, ces kuv qhia zaj xya no xwb ho tej kuv tsis hais lawm. Nkawd hais tias muaj lawm, muaj txhua lawm thiab muaj 16 zaj li hais no ces ho ntawm no mus mas kuv ho piav ua nyam no cov cwb qhuas na, cov cwb qhuas mas ob zaj ntawm hauv paus mas kuv twb hais tas lawm, xa tas rau hauv nyam no nev lawm ces zoo li puav leej muaj lawm. Tab sis tshuav zaj peb, zaj plaub, ces ob zaj no tshawb hauv zoo li tsis pom no na, ces kuv rov qab los qhia ntxiv zaj peb thiab zaj plaub. Zaj peb no ces hais li no: Ceeb toom tib zoo tuaj mog koj txiv yawm thaj xyoob. Ob xyoo nram ntej ub, nws laus ua tsev txawm tej hau dej, nws laus vaj tse nyob txawm lej, nws laus xyoob ntoo txawm ntev vaj tse txawm dav. Nws laus tu tsiaj tsis txawm liaj da tej chaw nyob, nws laus tu tsiaj ces tsiaj hlob. Ob xyoo nram ntej ub, nws laus ua tsev txawm lawm tej hau hav, nws laus vaj tse nyob txawm dav. Xyoob ntoo txawm ntev vaj tse txawm loj, nws laus tu tsiaj tsis txawm liaj da tej chaw tsaws, nws laus tu tsiaj ces tsiaj hlawm. Ceeb los xyoo no, nws laus ua tsev tsis txawm lawm tej hauv dej, nws laus vaj tse tsis txawm lej. Xyoob ntoo txawm luv vaj tse txawm nqaim, nws laus tus tsiaj txawm liaj da tej chaw nyob, nws laus tus tsiaj ces tsiaj twb tsis hlob. Ceeb los xyoo no nws laus ua tsev tsis txawm tej hau hav, nws laus vaj tse tsis txawm dav. Xyoob ntoo txawm luv luv, vaj tse txawm nqaim, nws laus tus tsiaj ces txawm liaj da tej chaw tsaws, nws laus tus tsiaj ces tsiaj twb tsis niam hlaws. Ob xyoo nram ntej ub, nws laus nruab nrab plaj ces saum rooj twb npuj nyo tsw saum tsw dauv nyo ntaub saum ntaub pua nyo tsuj saum tsuj dauv nyo npua. Nws laus nruab nrab plaj ces zeej puab kum nyo tsheej tsheej ceeb mem kum nyo tawv laj. Nws laus nruab nrab plaj ces zeej puab kum nyo kheej cib ntug rooj ces twb yog lawm niaj peb zag pib. Ob xyoo nram ntej ub, nws laus nruab nrab plaj saum rooj npuj nyo tsw saum tsw dauv nyo ntaub saum ntaub pua nyo tsuj saum tsuj dauv nyo npua. Nws laus nruab nrab plaj ces zeej puab kum nyo tsheej tsheej ceeb mem kum nyo tawv laj. Nws laus nruab nrab plaj saum rooj twb zeej puab kum nyo kheej tswb ntug rooj ces twb yog lawm niaj peb zag phwb. Ceeb los xyoo no, nws laus tsis txawj ua neej, nws laus nruab nrab plaj saum rooj ces twb npuj tsis nyo tsw saum tsw ces twb dauv tsis nyo ntaub saum ntaub pua tsis nyo tsuj saum tsuj dauv tsis nyo npua. Nws laus nruab nrab plaj zeej puab kum tsis nyo tsheej tsheej ceeb mem kum tsis nyo tawv laj. Nws laus nruab nrab plaj zeej puab kum tsis nyo kheej cib ntug rooj ces twb puj yog lawm niaj peb zag pib. Ceeb los xyoo no, nws laus ua neej twb tsis xws luag, nws laus nruab nrab plaj saum rooj ces twb npuj tsis niam nyo tsw saum tsw dauv tsis nyo ntaub saum ntaub pua tsis nyo tsuj saum tsuj dauv tsis nyo npua. Nws laus nruab nrab plaj ces zeej puab kum tsis nyo tsheej tsheej ceeb mem kum tsis nyo tawv laj. Nws laus nruab nrab plaj zeej puab kum tsis nyo kheej tswb ntug rooj ces twb puj yog lawm niaj peb zag phwb. Cuaj nploog tsis sib nte ces vam xov vam koj rub mus kom sib nte, yim nplooj tsis sib luag los twb vam xov vam koj ntsuas. Koj muaj nqaij ces koj ntxus li npawv tseem ceeb lus koj phua li plhawv, muaj nqaij koj ntxus li npo tseem ceeb lus koj phua li plho no tis yuav koj yawm thaj xyoob. Zaj peb mas hais li no na, ces txog qhov no ces xaus qhov no ces kom lawv txheeb no. Ho yog lawv tias lawv xav mloog kom tas kev cai txiv xaiv thiab kom yus hais kom tas thiab no ces tshuav peb txwm lawm xwb. Peb txwm, zaj plaub no muaj peb txwm xwb na, ces kuv los hais zaj plaub. Zaj plaub ces hais no: Txog siav tuaj mog koj txiv yawm thaj xyoob. Hmo no tsaus ntuj koj tsis tim ua qwj zag qwj zuam tuam qhov ntuj tawg li plhawv, koj tsis tim ua dej nam ri li hawv. Hmo no tsaus ntuj koj tsis tim ua qwj zag qwj zuam tuam qhov ntuj tawg li plho, koj yawm thaj xyoob tsis ua dej nam ri li ho. Nws laus pluj ceeb qaug qa yeev los coos hnub sau laus los coos hmo no. Nws laus nruab nrab plaj dej dag ob tog ntws nplooj lwg sua li niab. Koj yawm thaj xyoob txus chim los laj lwm tub txiv xaiv wb txus kiav, koj txus xam ces txus feeb khiab. Nws laus pluj ceeb qaug qa yeev los coos hnub sau laus los coos hmo no. Nws laus nruab nrab plaj dej dag ob tog ntws nplooj lwg sua li zawv. Koj txiv yawm thaj xyoob txus chim los laj lwm tub txiv xaiv wb txus kiav, koj txus xam txus feeb khawv mog koj yawm thaj xyoob. Koj txiv yawm thaj xyoob, hmo no tsaus ntuj koj laj lwm tub, koj txiv yawm thaj xyoob nrog laj lwm tub txiv xaiv wb khiav khawv mus looj yeeb. Kaj ntug rov tag kis ntxov wb li zoo cev lawm koj tus yij seeb mog koj yawm thaj xyoob. Hmo no tsaus ntuj koj nrog wb khiav khawv mus su huam. Kaj ntug rov tag kis ntxov wb li zoo cev koj tus yij tsuam no mog koj yawm thaj xyoob. Cuaj nploog tsis sib nte vam xov vam koj rub sib nte, yim nplooj tsis sib luag twb vam xov vam koj ntsuas. Muaj nqaij ces koj cia li ntxus li npawv tseem ceeb lus ces koj cia phua li plhawv, muaj nqaij koj ntxus li npo tseem ceeb lus koj phua li plho no tis yuav koj yawm thaj xyoob. No ces nws muaj plaub zag li no xwb na, ces cov txiv xaiv cwb qhuas loj ces nws yeej muaj plaub zag li no xwb. Ces hais tag li no lauj no ces lawv yeej txheeb xwb na. Ces tus uas hais kom tas plaub zag no mas twb yog lawv xav kom yus nkawm txiv xaiv hais kom tas kev cai txiv xaiv rau sawv daws sib cog mloog thiaj li hais tas os. Ho txoj cai ces tsuas yog hais tas ob zag xwb. Zaj ib mas hais txog qhov mus hu, zaj ob hais txog qhov lawv tuaj txog lawm ces lawv yuav tsum cia li txheeb xwb. Ho zaj peb zaj plaub no ces lam hais sib cog mloog xwb na, qhia rau nej cov me tub xeeb leej xeeb ntxwv lossis kwv tij neej tsa sawv daws tau paub tau kawm los thiaj li paub tseeb meej hais li no xwb. Ces ntawm no mus mas yog lawv txheeb tag lawm lauj no ces lawv sawv tsees txaum yim rau yus nkawm txiv xaiv ntag, lawv txaum yim los rau yus txiv xaiv tias, kuv yawm Thaj Xyoob noob ces tsuas muaj li no xwb, neb nkawm txiv xaiv ho tshaj lawm tom ntej hais li no na. Ces yus thiaj li muab kiag ib khob cawv tsaws kiag rov qab cev rau yawm Thaj Xyoob tuav kiag ntawm tes yus txaum yim los rov qab rau lawv ib yam, ces yus rov qab hais kiag ib nqe li no thiab. Nqe no mas nws yog nqe uas yus yuav hais rau nws cia yuav tshaj tom ntej. Ntawm no kuv rov qab los hais dua na, puas tas kuv hais no no nws yuam kev lawm, ces kuv rov qab hais dua. Yog yawm Thaj Xyoob lawv txheeb tag nrho ces lawv yeej txaum yim kiag rov qab rau yus nkawm txiv xaiv hais tias, kuv yawm Thaj Xyoob lus noob tseb ces tsuas muaj li no xwb es neb nkawm txiv xaiv ho tshaj lawm tom ntej no ces lawv hais kiag li no rau yus ces yus tsaws kiag ib khob cawv cev kiag rov qab rau lawv ces yus txaum yim zoj rov qab rau lawv ces yus hais li no, txog siav tib zoo tuaj mog koj txiv yawm Thaj Xyoob. Tshav ntuj tuaj kom koj ziab npleg, koj tsis ziab npleg los nag mam koj mam li sawv los ziab npleg tsam koj nplej tsis qhuav. Tav no tav lawm Laj Lwm tub txiv xaiv wb lub caij hais kom koj txheeb koj tsis txheeb, nyob ziag koj xav txog koj ho tias koj txheeb tsis tau txhua. Tshav ntuj tuaj kom koj ziab npleg, koj tsis ziab npleg los nag koj mam ziab npleg koj nplej tsis nkig. Tav no tav lawm Laj Lwm tub txiv xaiv wb lub caij hais kom koj txheeb koj tsis txheeb, nyob ziag koj ho xav txog lig no mog koj txiv yawm Thaj Xyoob. Wb kom koj txheeb koj tsis txheeb, nyob ziag koj tsis txhob lam nkaus Laj Lwm tub txiv xaiv wb tus ko mus cuj keeb mog koj yawm Thaj Xyoob laug. Koj hais kiag ib zaj li no ces qhov no ces nws muaj peb los hais xwb, ces ib nyuag txwm xwb na ces hais tag nrho li no ces ib yam koj teb ib nyuag lo lus hais rau nws hais tias, koj yawm Thaj Xyoob ua kua dis tos, wb tseem yuav los nrog koj noj ib pluag kua dis thiab tso. Hais li no rau yawm Thaj Xyoob na, ces yus thiaj mam tsaws kiag khob cawv cev kiag rau tus muam phauj lossis yog tus txiv dab laug sab tod ces yus thiaj li txaum yim mus rau lawv, ces yus thiaj ho rov qab mus hais rau lawv lawm. Ces cov cwb qhuas loj no ces yeej tib zaj tab sis nej nco ntsoov hais tias hais rau yawm Thaj Xyoob ces tuav yawm Thaj Xyoob npe, hais rau txiv xaiv uas hais rau muam phauj los tuav rawv muam phauj npe, hais rau txiv dab laug ces tuav rawv txiv dab laug npe, hais rau txiv yawm cuam tuav rawv txiv yawm cuam npe hais xwb na, hais rau txiv xov dab ces tuav rawv txiv xov dab npe hais ntag. Ces hais li no xwb, ces puav leej yog plaub zaj no mas hais rau cov thawj qhua loj no ces puav leej hais tib yam tab sis nim no txawv ntawm tus noog thiab ntawm tus dev xwb ces qhia meej li no rau nej, tus noog thiaj txawv ntawm tus noog thiab tus dev xwb os, zaj txiv xaiv ces yog tib zaj. Ces qhia li no rau nej cov me tub me nyuam xab leej xeeb ntxwv paub. Ntawm no kuv rov qab los qhia nim no tej cai txiv xaiv no qhov me ntsis me ntsis rau nej cov me xab leej xeeb ntxwv paub na. Ntawm cov thawj hauv qhua ces nws muaj plaub zaj li no xwb. Ces hais tag plaub zaj no ces txawm los txog rau uas nim no txwj laug os, ces zaj txwj laug mas yog zaj tsib lawm. Ces hais rau nim no tus txwj laug tag nrho, zaj txwj laug hais tag nrho ces hais kiag rau tus txiv txiag na, txiv txiag zaum puab txwj laug no ces hais txiv txiag tag nrho ces hais rau txiv qeej. Txiv qeej ces ho puab txiv txiag ces hais kiag rau txiv qeej tag nrho ces tshwj kab mam zaum puab ntawm txiv qeej uas puab kiag rau yus ob tug kav xwm mas mam los hais suaj kaum kiag rau nim no tus tshwj kab na ces zaj tshwj kab ces yog zaj xau nkaus ntawd. Ces cov uas nim no thawj hauv qhua mas thiaj hais nqe uas nim no tshav ntuj kom koj ziab npleg, koj tsis ziab npleg los nag koj mam ziab npleg tsam koj nplej tsis qhuav. Laj Lwm tub txiv xaiv wb kom koj txheeb koj tsis txheeb tsam ib ntsis koj ho tias koj txheeb tsis tau txhua. Tshav ntuj tuaj kom koj ziab npleg, koj tsis ziab npleg los nag koj mam ziab npleg koj nplej tsis nkig. Laj Lwm tub txiv xaiv wb kom koj txheeb koj tsis txheeb tsam ib ntsis koj ho xav txog ces koj tias lig. Wb kom koj txheeb koj tsis txheeb, nyob ziag koj tsis txhob nkaus wb tus ko mus cuj keeb no ces hais zaj no tag ces nim no yus mam li hais tias kom lawv ua kua dis tos no ces yus thiaj hla mus hais nqe tom ntej lawm. Hais rau tus tom ntej yus tsaws kiag khob cawv rau tus sab tod ces yus mus hais rau tus sab tod. Tab sis cov no mas hais los rau uas lawv cov thawj hauv qhua loj thiab xwb os. Ho txog rau yawm txwj laug ces txwj laug rov tod ces tsis hais, nqe no tsis hais lawm. Tsuav lawv txheeb tas cia li ho tshaj tom ntej xwb, lawv txheeb tas cia li tshaj tom ntej xwb, plaub tug tod mas ho tsis hais nqe no lawm na. Ces qhia li no rau nej cov me nyuam paub. Ntawm no kuv rov qab los piav txog kev cai txiv xaiv qhov me ntsis me ntsis rau nej cov me nyuam thiab na. Hais los suaj kaum rau tshwj kab ces yus thiaj rov qab los xwj tauj rau uas nim no txiv cuab tsav rov los mus na, ces xwj tauj rau txiv cuab tsav los mus ces yus rov qab los tsaws cawv rau lawv ces yus yuav hais mus mas yus cav nug ib nyuag lo tias, koj txiv cuab tsav uas koj txiv yawm thaj xyoob ua kua dis siav los tsis tau siav, yuav los nrog koj noj kua dis no na. Ces lawv tias npaj tau thiab no ces koj cia li tsaws kev khob cawv rau lawv ces koj mam li hais kiag rau lawv. Ces nws muaj peb, yog muab hais luam ces yog tib zag na, tab sis mas nws muaj peb nqe. Ces hais thawj nqe ces yog kwv yog tij ces hais mus rau sab kwv tij, ho yog neej yog tsav li uas yawm txiv dab laug lossis yog muam phauj lawv cov tod ces hais raws kev neej kev tsav lawm na thawj nqe ntawd. Ho hais thawj nqe ntawd tag nrho ib nqe tso plhuav ces rov qab txaus yim kiag rau lawv ces koj thiaj li rov qab pib dua hais tuaj ces hais tshooj thib ob ntawd ces koj hais zaj taj nyiaj. Hais zaj taj nyiaj tag ces koj mam hais zaj niag cob hauj lwm mauv hauj lwm rau lawv suaj kaum tom qab na. Tab sis kuv twb laus tsis tau heev thiab tab cas kuv muaj ntsis ua pes toob pes nyej, ces kuv hais muaj tej qhov mas kuv hais tom qab rau tom ntej, muaj tej qhov kuv hais tom ntej rau tom qab os. Ces nej cov me xeeb leej xeeb ntxwv, leej twg sim xeeb es muab coj los kawm no ces txog thaum ntawd nej mam saib xyuas seb zaj twg yog hais rau tus twg thiab. Nej tsis paub ces nej mus kawm na, nej tsis paub nej mus kawm, yog paub lawm ces tsis kawm los tau. Ces nej mus ntsia luag ua khuam cees seb zaj twg yog hais rau tus twg thiab lub sij hawm twg ces nej thiaj paub hais na. Ces qhov no kuv qhia li no rau nej, ho ntawm no kuv los hais zaj uas cob nees. Yog cov txiv xaiv no koj hais tag nrho los mus rau lawv lawm ces los suaj kaum rau tus txiv dab laug niag tsum qhuav lossis yog muam phauj niag tsum qhuav, tus ntawd nws muaj nws zaj thiab tab kuv nco zoo li kuv pheej hais tas lawm. Ces seb puas muaj no, yog tsis muaj nej mam ho kawm ntawm lawv tej, ho yog muaj nyob hauv lawm ces nej thau los saib, yog muaj ces nej kawm kom txhua nej thiaj paub siv. Ces yog nim no hais tag cov ntawd lawm lauj no ces nej rov qab los hais los suaj kaum nim no cob nees rau uas tus yawm thaj xyoob thiab muam phauj hlob ces yog muam phauj ntag, yog txiv dab laug hlob ces txiv dab laug. Qhov cob nees no mas luag tej laus txoj cai piv txoj lus mas luag hais li no na. Txiv cuab tsav mas yog tus lawv nees, rau qhov tias txiv cuab tsav tuaj tog taub hau ces yog tog lawv qab ces txiv cuab tsav yog tus lawv nees os. Ho yog txiv dab laug hlob ces txiv dab laug cab nees, yog muam phauj hlob ces muam phauj cab nees no na, cab tawm hauv tsev ua ntawm hauv plag sawv tawm plaws nram qhov rooj ces thiaj li hais zaj txiv xaiv no hais tias, txog siav tib zoo tuaj mog koj txiv yawm thaj xyoob thiab koj muam phauj laug. Hmo no tsaus ntuj nws laus luj yees xwm, hmo no tsaus ntuj ces ntuj tshiab tim ua tshiab, nws laus luj yees xwm duav nqiab. Hmo no tsaus ntuj, ntuj sov tim ua sov, hmo no ces nws laus luj yees xwm quav os. Kaj ntug rov tag kis ntxov nws laus ncauj xau, nws laus xau eeb tis lawm ncauj xau, ncauj xau tis lawm xov meej liab. Kaj ntug rov tag kis ntxov ces nws laus yuav caij nees li ntws rov los lawm yeeb tim kiab. Hmo no tsaus ntuj cia twb ywm, kaj ntug tag kis ntxov nws laus ncauj xau tis xau eeb, xau eeb tis lawm ncauj xau, ncauj xau tis lawm xov meej dawb. Kaj ntug rov tag kis ntxov mas nws laus yuav caij nees li ntws rov los lawm yeeb tim tsawb. Muaj lug ua lawm koj tsaug koj txiv yawm thaj xyoob thiab muam phauj laug. Neb yawm thaj xyoob muam phauj laug hwj nws laus nees eeb nees xauv, neb hwj kom ruaj ruaj, neb tsis tseev nws laus nees eeb nees xauv qaug mus ti luaj. Muaj lus ua lawm koj tsaug koj yawm thaj xyoob thiab muam phauj laug, neb hwj nws laus nees eeb nees xauv, neb hwj tsis tseev kom txav, neb tsis pub nws laus nees eeb nees xauv qaug mus ti av no ti yuav koj yawm thaj xyoob thiab muam phauj laug. Ces zaj no yog zaj cob nees ces tag nrho li no na, ces yog no tshuav zaj cob cwj. Cob cwj no mas ho yus yog txiv xaiv xwb mas yus ho tsis tau muaj xiv los tuam lawv lub rooj, lub rooj mas cob rau uas txwj laug. Txwj laug mas luag tias txwj daws nrhiv laug daws nrhau, daws xaiv daws lus daws plaub daws ntug mas kom txwj laug los ncaws lub rooj no na. Ces qhia rau nej cov me tub me nyuam li ntawd ces thiaj li hais tias txog siav tib zoo tuaj mog koj yawm xeev txwj laug. Ob xyoo nram ntej ub nws los txawj ua neej, nws los ua neej xws luag neej. Tub Txoog Npoj Xyom Cuab lawv niam lawv txiv txawj ua neej ces ua neej xws luag neej, lawv niam lawv txiv txawj txwg nrawv tsis txwg nru, txwg nrawv nru rov nram roob, lawv txug tau lawv Tub Txoog Npoj Xyom Cuab lub mus rooj tshoob. Ob xyoos rov nram ntej ub lawv Tub Txoog Npoj Xyom Cuab lawv niam lawv txiv txawj txwg nrawv tsis txwg nru, txwg nrawv nru rov nram tog, twb txug tau lawv Tub Txoog Npoj Xyom Cuab lub mus rooj ko. Ceeb los xyoo no lawv Tub Txoog Npoj Xyom Cuab xyoo no ho zoo lawm, luag niaj tsiv nws laus xyoo. Xyoo no nws Tub Txoog Npoj Xyom Cuab lawv niam lawv txiv tsis txawj txwg, lawv niam txwg nrawv tsis txwg nru, txwg nrawv nru rov nram tsuag. Lawv txug tau lawv Tub Txoog Npoj Xyom Cuab lub rooj mob rooj nkeeg rooj ploj mus rooj tuag. Ceeb los xyoo no lawv Tub Txoog Npoj Xyom Cuab lawv niam lawv txiv tsis txawj txwg, lawv niam lawv txiv niam txwg nrawv tsis txwg nru, txwg nrawv nru rov nram toj. Txwg nrawv nru tau lawv Tub Txoog Npoj Xyom Cuab lub rooj mob rooj nkeeg rooj tuag mus rooj ploj. Muaj lus ua lawm koj tsaug koj txiv yawm, koj yawm xeev txwj laug. Koj saib yog lawv Tub Txoog Npoj Xyom Cuab lawv lub rooj noj rooj haus, rooj tshoob mus rooj kos ces koj muab tsa cia. Koj saib yog lawv lub rooj mob rooj nkeeg rooj ploj rooj tuag ces thov muaj lus ua koj tsaug koj muab ncaws mus kom dhia mog koj yawm xeev txwj laug. Koj saib lawv Tub Txoog Npoj Xyom Cuab lub rooj noj rooj haus rooj tshoob mus rooj kos ces koj muab tsa tseg. Koj saib yog lawv lub rooj mob rooj nkeeg rooj ploj rooj tuag ces muaj lus ua koj tsaug koj muab ncaws mus kom deg mog koj yawm xeev txwj laug. Muaj lus ua lawm koj tsaug koj yawm xeev txwj laug.